huli, kwento, at kasalesayan. Iti itsura ning lumang munisipyo ning Mabalacat o ing tabnuan king pamamuklat ning Paganaka, the art exhibit. Bida laketi, reng obra da reng 14 local artists amig dalang migit 40 artworks para king exhibit manibat February 20 hanggang 28, 2026. Many muna king pamamuklat na ning art exhibit dina Mayor Jel Aquino, Vice Mayor June Castro at reng local artists iba't kareng ni Yayaliwang Aguman at Chuketi ing sining Mabalacat, Sibol ning Kalalangan, Mabalacat Arts Collective. Metong niya kanong patunay iti nalibutad ning progreso ning Mabalacat makakalimbatawan ning pamaglingap king nilabas o ing pamiganaka king kasalesayan ning syudad. Alam mo, this is very timely, no? Since it's a National Arts Month and at the same time, meron po tayong Balacat Festivals for Mabalacat, this is one of the reasons to showcase yung mga artists naman natin dito sa ating lugar. Para pakita natin anong pinagmulan ng Mabalacat, no? At yung kasaysayan, yung rich culture, yung kultura at kasaysayan ng ating syudad ay makikita natin sa pamamagitan ng mga paintings, yung mga kumuha ng mga drawings na ito na nagpapakita kung ano tayo dito sa syudad na Mabalacat. Pepasyag nemo namang Mayor Aquino ing panigobra ning LGU na mitatag Mabalacat Culture and Arts Council bang lakwas na pang-aya sa Greng Kayanakan na isundo ing karelang artistic talent. Abangan nyo po, even sa Sangguniang Panglusod and sa office po natin, makikita niyo po in the coming days, in the coming weeks, ma-institutionalize po yung arts and culture po dito sa Mabalacat City. To give importance na papakita namin kung gaano kahalaga, kaimportante ang kulturang arts dito po sa ating syudad. Abangan niyo po yan. Suportado na iting Vice Mayor June Castro as sinabing makasadyaya ing City Council na mamye kailangan na suporta. Gagawin nating ordinansa yan at and providing funds thereof kasama dun sa ano yan kasi sabi nga ng ating co-founder sa Sining sa Mabalacat si Director Noel Tolabot, mahilig silang mag-paint lang ng kabataan kaya lang lalo yung magpamilya napakamahal ng materyales. Kung mapoprovide dun sa ordinansang ipoprovide natin through the initiative of our City Mayor and Director Noel Tolabot, malaking tulong po sa mga artist sa Mabalacat. Agpangkang Noel Tolabot, co-founder ning Sining Mabalacat, kapag nasaning exhibit ing ipakit ing talento da rin kaya nakang artist iba't king syudad at adi ng lareting espasyo bag ipasyag ing karelang art. Napakahalaga po na sa pamamagitan ng mga trabahong ito, mga paintings, sculpture, photos, mabalikdan yung kasaysayan ng isang lugar. In this case, ang mahal naming bayang Mabalacat. So, ang mga photos dito, nandito na yung mga urban legends, mga kwentong sa kalsada, at of course, yung mga realidad na nangyari sa mga nakalipas sa taon. Ito ay makikita sa mga iba't ibang mga likha ng ating mga artist dito, no? Pasalamat la reng local artist king maragula suporta na ning LGU. So, salamat din sa LGU dahil nag-commit na po sila para ma-institutionalize yung Arts and Culture Council. So malaking bagay po ito para ma-sustain yung pagde-develop ng mga artist natin. Maragulya kanung bage ing pamanantabe na ning LGU o ing city government king pamanyoporta king art scene ning Mabalacat para karela ing makanining inisyatibo mamiyang inspirasyon at kumpiyansa kareng kayanakan aburing isundo ing yato na ning art. Importante yan pong kayalaga na talaga ning suporta na ning city government. Ayang yan itandimdam tamo kang vice mayor and mayor na gusto mo institutionalize kaswelo ng kaswelo da rin artist Mabalacat. Mga talagang midinan na talagang pwesto, midinan na pondo,
ampong aking more suportado talaga. Kapamilataning paganaka, pasibayo ng patunayan ning mabalakat na mabye at balabalaos amumusbong ing local arts at king saup na ning LGU, mas lalawak pa ing espasyo para kareng artist sa ating pangarap at passion. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.